Pamiarsa, dasan angga milenial ring Kabupaten Buleleng nglaksanayang lomba kreativitas antuk ngolah kopi Bali pinaka barista. Parikrama inucap pinaka usaha antuk nyobiahang ngenenin indik kopi Bali majeng para janane. Dasan angga milenial nyarengin lomba galai mangkin. Ipun pinaka angga milenial sane sampun waged pinaka barista. Prawartaka sampun nyiagayang kalih mesin kopi barista antuk nyuguhang kopi asli Buleleng, silih tunggilnyane kopi Wanagiri. Samian pamilet kaicen galah 15 menit antuk nyobiahang kawagedan sajeroning ngolah kopi nganggen mesin inucap. Kawagedan antuk ngracik, nyuguhang tur nyobiahang kadadosang poin penilaian para panureksa. Parikrama puniki sida kanggen galah pamungkah sajeroning nyobiahang kopi Buleleng majeng samian krama. Punika taler pangusaha angkringan kopi lokal Buleleng katarkayang ngawit nglimbak tur sida nangiang ekonomi krama. Dan ternyata saya baru terjun ke barista, di dunia barista ini sangat, gimana ya bilang ya, sangat-sangat, bagi saya itu sangat menantang karena banyak pelajaran yang harus saya pelajari dari segi kopi, dari segi banyak pun itu dan lain-lainnya. Ingin membangkitkan petani kopi khususnya yang ada di Kabupaten Buleleng. Dan di saat pandemi COVID-19 seperti ini, ekonomi lagi curat marut ya, kami berikan kesempatan bagi anak muda yang selama ini lagi tren ada ya seperti bar-bar kecil angkringan. Nah, kami undang mereka untuk bagaimana sekarang menjadi ahli yang bisa meracik kopi. Parikrama puniki kaptiang sida ngentenin para petani kopi pamekas ring Buleleng. Napi malih Buleleng pinaka silih tunggil kabupaten ring Bali sane ngasilang kopi pinih becik. Komang Yuda, Bali TV.